Si Atan! Si Atan! Si Atan! Uy! Dami mo, sayang! Grabe! Last ka na, bay! Tama! Last ka na! Last ka na! Depensa! Di ba, Shelly? Boarding! Wow! Ano? Camel! Hop! Ay! Dahil na! Grabe yung break na sila! Gaya na tulog! Bah! Ano? Camel! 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 Palo, mama! Palo! Gising! Palo! Palo! Salaksak! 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 So guys, nandito kami ngayon sa Las Piñas. Mapapalaban si Boss Atan. Kuya, ba't gusto mo kalaban si Boss Atan? Anong pangalan mo pala? Ako si Intoy. Gusto ko kalaban si Atan. Sabi mabait na daw eh. Sige. Testing lang, ya. Testingin lang Atan. Relax lang ha. 1-7 lang yan. Score ka na kagad. Punta ka ba? Laro lang yan. Laro lang yan. 7 lang. Kaya galingan mo. Matatalo. 7 lang. Mabilis lang yan. 7. 10? Boss. Boss Henrix, 10 daw. 10 daw. 10. 1 to 10? O sige. O, 10 daw. 10. Okay. May cellphone ka, may 20. Yun. Pare, ba't naiiyak ka? Kinakabahan. Huwag ka kabahan. Laruin mo lang. Kung ano yung laro mo, laruin mo. Ha? Huwag ka muna dito. Malakas na malakas. Okay, ayos na. Yan ba? Ano yun? Ano plano? Ano kung mangyayari, bahala sa akin ah. Kami bahala, kami bahala. Basta laruin mo lang, huwag ka mananabak ha. 1, 2, 3, 1, 2, 3 muna, 1, 2, 3, buga, 1, 3, buga. Eh! Yan, G, ano ha? Yan, diskarte. 1-0! 1-0! Umpisa pa lang! Kainin mo yan, Atan! Uy! Hop! Uy! Uy! Alis nila! Rebound! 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 1-0! 1-0 bay! Bay! Alaga! Alaga! Rebound! Anis nila! Anis nila! Uy! Bay! Boarding! Ano? Camel! Hop! Ay! Dahil na! Break na sila! Gano'n natulog! Gano'n natulog siya guys! Lagi namatay! Bay! Bay! 2-0 na bay! Gising na! Aray ko mo! Gano'n bay! Time out! Time out! Score! 2-0! Pero ito! Bay! Nakabiyun ba ya? Anong tawag sa moves na yun? Step! Skip na guys! Banat, banat bay! Bawi! Pensa! Bay! Patay! Tuwan naman kayo sabay! Ano yun? Patay! Wala yan! Wala yan! Patay! Time out! Dami! Patay! Hey! Hey! God! Hey! Walang ganun! Walang ganun! Wala ba yun? Sabihin mo lang labas! Walang score yun! Sarte ba? Itang Amer! Spin move! Lakas! Kaysa! Anis di lang! Anis di lang! Anis di! Uy! Long bomb! Hop! Patay! Depensa! Depensa mo! Salagsak! Bang bang! Putay ya! Time out! Ayaw na daw! Surrender na! Bakit? Wala ko sa sumbos! Depensa! Ay puta na buwan! Depensa! Rebound! Hop! Hop!
Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumalaw. Time out. Rebound! Tira mo na! Putong lakas. Foul! Foul! Kakamer! Bang! Ano? Kakamer! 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 Pesa! Naman nga isa, 3-2. 3-2 lang, 3-2. Hoy! Ano na? Jackhammer! Depensa! Rebound! Jackhammer! Bang! Bang! Patay bola! Foul! Foul! Foul ba? Sige! Boarding yan! Boarding yan! Ano? Time out! Libre! Init daw, init! Bay! Paypayan nyo para umapoy! Yun o! Pinaypayan o! Lamang ka dalawa, Porto! Bay, lamang ka dalawa! Sipag, sipag depensa! Depensa! Tigas yan, matigas yan, boy! Kawa sa bus yan, boy! Hati-hati kayo! Ayun na! Bang! Ano? Ano? Oh, ano sabi? Tayo, wag na! Punta yan! Punta! Punta! Pumindot! Tignan mo, ginulo mo lang! Jazzy nga! Jazzy nga! Anis nilang! Anis nilang! Anis nilang! Anis nilang! Yakap, patay ka. Oh, anis nilang! Anis nilang! Labas na! Labas na! Lupit, may sarili. Bang! Rebound! Patay! Yakap! Ah! Lamang kayo sa pre! Warning ka na, warning! Warning na! Ayun o! Rebound! Hati-hati kayo! Ayun na! Swame! Spin move! Spin! Rebound! Patay! All warning! By all warning! Rebound! Jackhammer! Bang! Bang! Napak na naman. Yan mo ah. Hindi ganon. Last ka na, last ka na. Last warning, last warning. Last na, last warning. Napak ka na naman. Wala yan. Wala yan. Bugta muna, malakas. Wala yan ba? Palo, mama. Palo. Gising. Palo, palo. Palo, mama. Sige na, laro na. Last ka na. Tapusin mo na, tapusin mo na. Okay na. Yeah! Sorry, sorry. Yeah, ano sabi mo sa laban niyo naman? Ang hirap kalaban ni Atan. Ha? Ano yun? Gago si Atan! Si Atan! Si Atan! Uy! Dami mo ko sayang! Grabe! Last ka na, bay! Bama! Last ka na! Last ka na! Depensa! Rebound! Ayun na! Oh! Bola! Jackhammer! Game ball! Puta!
Baba! Patay! Hop! Rebound! Ay! Patay! Olas, bay! Olas! Depensa! Patay ka! Ah! Game on! Pinarel! Parilin mo! Marami ko lang. Ano sabi nila na mo, bay? Kaya bakla! Yatan! Ay, tama! Boss, di ba yung galaw na yun? Masasabi mo sa galaw na yun, bay? Isa lang yung basic lang. Basic lang yan, guys. Puga! Ha! Masasabi mo sa kalaban mo, bay? Pakaligin mo na! Bago talunan! Ah!